Hoy. Oh, burat-burat na naman. Aram ko yaon dyan si Bugay. Iluwas mo. Iluwas mo ta masuntukan kami. Hambugon na naip na nga. Nag-uli na, so bag-o pa, kasunodan mo man sana ito. Ano naman an? Ako, bistado nindo ako. Ayo, ako mabuot ako. Ayo. Pero abo ko itong ginagago ako. Ha? Dai nindo ako bisto? Ha? Dai nindo ako bisto? Gusto nindo magpabisto ako sa indo? Iluwas mo naip na yan. Iluwas mo si Bugay. Ay, ano namang kulit mo talaga? Pag burat talaga kamo, arog kamo kan ano, ta nag-uli na ngani. Ay, hayop na yan ta. Iluwas mo, ta ika an tirahon ko. Iluwas mo. Hain? Kulit mo! Nag-uli na ngani, sabi ko pa so bag-o pa, nag-uli na. Ano na kaya, pag nakainom ngani kamo, hilag sa tulak, bako sa payo. Yan, itsura mong an. Makuliton ka pating maray, matrip pa nga kan tanod dyan. Maisog pa kan tanod dyan. Dai ako burat. Dai ako burat, Noy. Ako maburat. Gasinon. Si Bugay, iluwas mo. Iluwas mo. Psst! Tama na, maribukon ka. Maanggot an itang kapitbahay. Gapo naman yan ang atutang ini. Sisay maanggot? Sisay? Ha? Mga kapit... Ha? Ano nang kulit kaya? An? Agenda. Ha? May, luwas na tama. I-sparring lamang kita. Ma? Oh. Ay, mga nagluwas. Habi. Ako maurag digdi. Yung mga kapitbahay mo, mga lapa yan. Iyo. Dahil mga takot yan sako. Iluwas mo si Bugay ta ako naip, uyam na ako dyan. Iyo, ay na. Yung masakit an saindo pagburat kamo. Ang parehas nanggad kamo pagburat saka maribok. Pagkaaga rilingaw ng tigiribo nindo. Makasupog baga. Sa aga maharapot-hapot kamo kung ano giniribo nindo ngayon, ano ginibo ko subanggi, ano ginibo ko ngunyan. Inumi pa. Pagburat kamo, saka nindo tigruluwas ang kahambugan nindo. Baka nalilingawan kan mga hayop na uni. Ako ang batas digdi. Yun na, ika na ang batas igdi. Iluwas mo. Iluwas mo, ta iyo ang gusto kong makaulay. Ta ako, sabi ko sa indo, mabuot ako digdi. Iyo, dai ako nakikiaram. Pag inom, inom sana. Pero pag hahambugan ako, dai ang pwede. Dai ang pwede. Ha? Baka nalingaw nindo na. Sisay ako? Ha? Sisay ako? Ako si Boy Lado. Iyo. Alias Kabakab. Ibig sabihin, ako ang batas digdi. Ha? Dai ako pwedeng sabi-sabihan ning mga arog-arog nindo kaya niyo. Ta ako, mayo kong kinakatakutan, oy. Ha? Yung mga kapitbahay mo niyan. Ano? Mayo makakataram dyan. Ah, mayo kang tigkakatakutan, ha? Wala, uyan si Charlindo, may darang tabak ta subadil, oh. Oh, may darang tabak, oh. Hain? Yun na, sige na, umuli ka na. Layas! Eh, kan hayop ka na mo ako magparasubahan ning arog kayan. Noy, ta pag ako inatake sa puso, ha? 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 Ika ang mapa-hospital sako, ha? Dai ka magsusuba ning arog kayan. Ta ako. Yun na kayang tigsabi ko sa imo, garo kang mapano, hambugon ka. Pero pag nadaog mo ang pangaran ni Cha Linda, garo kang mapano, nahingawan ka pati. Uli na! Paigdiyon mo talaga si Cha Linda. Basta sabihin mo kay Bugay. Ha? Sabihin mo kay Bugay. Yun na, sige na.